Este año voy a hacer las cosas mejor. Obvio que no perfecto, pero lo voy a intentar. Voy a hacer ejercicio, pero sin castigarme si falta un día. Voy a contestar menos correos fuera de horario y decir no más seguido. Nuevo año, nuevos propósitos, pero partamos siendo honestos. ¿Sabéis qué? Este año prometo dejar de normalizar estar cansada. Que el propósito real sea dormir mejor, dormir lo adecuado, dormir sin culpa, dormir para vivir mejor. Que el concepto sea claro. Si yo duermo bien, todo lo demás se hace un poco más fácil. Que este nuevo año se cumplan todos tus sueños.